5, 4, 3, 2, 1. Ideš. Raz. Pekne dýchaj hlavne. 2. 3. 4. Poriadne dýchaj. 5. Výborne, malinko môžeš spomaliť. 6. 7. 8. Pekne dýchaj nahlas levom. 9. Super. 10 sekúnd, akurát krásne na to jedno opakovanie ešte. 10. Prvá minúta za tebou. Raz. Nezatváraš pusu, otvor pusinku, tak dýchaj. To je ono. 2. 3. 4. 5. 6. Poď. Teraz máš presne tempo. Presne desiatkové. 7. 8. Krásne. Hore si zabudol vydýchnuť. Musíš aj hore vydýchnuť. 9. A ideš. Hop. Krásne. 10 sekúnd. Presne. Presne teraz máš to tempo. Ideálne. 10. Výborne. 20 opakovaní si spravil. 2 minúty za tebou. Paráda. To je presne to tempo. Raz. 2. Hore vydýchni vždy. Ja už ruky bolia. 3. 4. 5. Zatiaľ si stále úplne perfektný. 6. 7. 8. 9. To ma ide niekto. Levo. Nevadí, choď. 30. Výborne. 1. 3 minúty za tebou. 2. 3. Nevadí, keď trošku spomalíš a poslednú minútu, keby si skúsil zašprintovať. 4. 5. Dobre to je. Ide ti to. 6. 7. 8. Nevadí, všetko je v poriadku. 9. Ide to dobre, Samko. Nevadí. Ešte. Už len 3 minúty. 40. Stíham? Zatiaľ stíhaš. 41. Malinko si zaostal, ale nevadí. Na poslednú minútu si nechaj radšej silu, skúsiš tam. 42. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Šetri. Ešte 2 minúty. 9 nemusíš, dobre to je, výborne. Už si dobehol.
Už si dobehol 10, 50. Presne si dobehol, v pohode, 2 minúty do konca. Už len 20 opakovaní. Raz. 2. 3. 4. 5. Minúta a pol do konca. Veľmi dobre ideš. 6. Krásne, presne do sekundy. 7. 8. 9. Úplne krásne máš načasované. Presne 10-kové tempo. 10 a posledná minúta do konca. 60. Už len 10 opakovaní. Raz. 2. Nebudem tempo. 3. Technika, technika, technika. Tempo máš výborné. 4. Hore výdychy. Výdych a dole nádych. 5. Ešte si aj predbehol. Môžeš spomaliť. 6. Môžeš spomaliť. Splníš to. Máš tu 7. Úplne v pohode. Spomal kľudne. 8. 9. Dýchaj poriadne. 10, 70, splnil si. 71. Kus 70. 71. Ahoj. Sekundu. 72. Hotovo. Polož. Výborne. Opasok dole.